La policía vino, no hicieron nada, obviamente, para variar. Puede venir, estamos sobre Pestalozzi y esquina Miguel Laurent. El video que está tomando. Para que puedan venir, por favor, ayudarnos con este animalito. La verdad es que ya está muy estresado. No sabemos si abandonaron el coche y lo dejaron con todo y el perro adentro. Ahora sí no sé qué proceder. Entonces, por favor, necesito me apoyen. Alguien que vea esto en Twitter, si es que me pela alguien. Lo voy a subir a Facebook y lo voy a subir a Instagram también. Gracias.